Halo, mwati bwanji? Ndanena kuti nambala yanu yachita mphumi ndipo mwawina mphoto ya njinga ya moto. Oho, ndiye ili kuti bwana, nanga itipeza bwanji ineyo kunoku? Ya, dekhani customer, dongosolo lonse takonza kale. Mungofunikira mutitumizire ndalama yokwana 90,000 kwacha ngati transport yoti tikutumizireni njinga yanuyi. Komano bwana, sizingatheke kuti naye ningobwera ndizatenge ndekha iyayi? Ya, tsono malamulo a kampani yathu samalola kuti mutiyendere kuzatenga katundu wanu. Sha. Ntchito imeneyo ndi yathu bwana. Pamenepo ndiye zindivutatu bwana, 90,000 eyo ayi. Bwana Thawani, mtengo wa njinga ya moto yomwe mwawinayi ndi 1,350,000 kwacha, ndalama zochuluka kwa basi. Ndi mukalephere kudzatenga machine anuwa chifukwa cha 90,000 kwacha basi? Mwayi ngati oti mubwera kamodzi. Ndikumva bwana, ndione kuti nditani, ndikuyimbirani pasachedwa pompa. Ya, komatu mukachedwetsa mphoto imeneyi tiyipereka ku nambala ina yomwenso inachita mphumi. Chonde, ndagwira mwendo, ndagwira mwendo, musapereke bwana kwa munthu wina iyayi. Ndisaka ndalama, ndiyipeza ndithu, ingondiyembekezerani pang'ono. Koma mmene akumvekera bwana amene yuyu angakhale kuti akunama. Ndimufunse kaye Gama kuti andithandize maganizo. Machini amphepo 1.3 miliyoni kwacha, ai. Thawani, ndiye ameneyo bwanji ngati akunamizira ufiti? Ndipo wafika mu nthawi yache Gama. Oo. Ee, munthu une ndalandira foni posachedwa pompa iyo ndiziwisa kunena kuti akuti ndawina mphoto ya njinga ya moto, ndiye akuti ndimutumizire 90,000 kwacha munthu amene wandiyimbirayo ndi cholinga chokuti apange dongosolo yokuti anditumizire njinga yangayo, koma ine ndalama ndiye ndilibe Gama. Thawani, iweyo uli sure kuti si akathyale amenewo? Koma mmene akumvekeramo ndi bwana atu ndithu wa ofesi yache. Ndiye bwana wakufuna kuti muwatumizire transport kuti akutumizeni mphoto yanu, si choncho? Ee. Thawani, eh? Mpikisano wina uliwonse akamapanga amakhala kuti akonzera athu dongosolo la mmene muzalandirire mphoto zanu, osati zotumizirana ndalamazi. Mbava atu izi Thawani, mbava izi. Komatu ukanati umumve munthu wakeyo ndi mkulu wa mpingotu opanda tchimo ndithu. Pamenepo ndiye pofuna kusamalisapo, chifukwa mbava zimenezi zimakhala zokoma mkamwa kwa basi, eh? Ndiye tizinena kwa adindo zikamachitika komanso kuwachenjeza anzathu za akamberembere ngati amenewo. Oho. Eh. Yi, ndisanayiwale. Bwanji? Wamva kale ngati za kufunika kusankha maejenti odalirika? Ayi, sinnamvetu Gama, komano tingawaziwe bwanji kuti awa ndi odalirika kapena ayi? Ndizosavuta Thawani. Chabwino. Potengera kuti umbavu wachuluka, nzofunika ndithu kumayang'ana maejenti omwe ali okhazikika komanso ali ndi umutu m'madera mwathu momuno. Chabwino. Popewa kuberedwa. Gama, sopano mukuzisatatu zinthuzi, azathu inu. Vuto laketu umaphwekesa Thawani. Ayi. Koma zinthu izizi nzofunika tizizidziwa ndithu, nambala ya chinsisi osapereka kwa wina aliyense. Aa, pa nkhani ya nambala ya chinsisiyo kapena kuti pin code, zingatheke bwanji kumubisira munthu yemwe akukuthandiza kuti utenge kapena kutumiza ndalama? Funso labwino. Chabwino. Kwa munthu yemwe akukuthandiza ndondomeko yotenga kapena kutumiza ndalama, muzena kuphunzitseni kachitidwe kake. Chabwino. Ndipo zikafika poyika nambala ya chinsisi, ikani nokha basi. Chabwino, nanga zitachitika kunena kuti wayiwala nambala ya chinsisi, sindiye kuti ndalama zapita basi? Ayi. Ehe. Zimathekanso kupanga nambala ina ya chinsisi pafoni pomwepo, ndipo pali ndondomeko yake imene mmayenera kuti musatire. Hi, Gama, mambala uja amati ndawina njinga ya moto uja, uyu takuimbayi. Tamuyankhe. Eya. Tamuyankhe ndipo pa loudspeaker, pa loudspeaker. Hala. Kodi bwana, ndalama ija mutumiza kapena njinga yanu iti apatseni? Njinga yakoyo tenga. Tengani, tengani. Uzikwera popita kuntchito. Popita kuntchito. Mbava. Mambala. Wakuba iwe. Awa oyo. Uthengawu akukupatsirani ndi a Opportunity International, bungwe lomwe limapereka upangiri komanso njira zamakono zopezera chuma kwa mabanja ochepekedwa kuti athane ndi umphawi.